Natoh hi damtheina ahi bouve. Laiya hi melei hin kibol ding ahin. Hiche in hi school classroom ahin, classroom nunglang hi melei, kopi, mangan, ankam, laiya hi kithing ditdet na hin kibol ding ahi. After 2 months jou le lai hi engsel sel a ihin mu kit diu ahi. Lai hi fencing ahitan, tiho a kol chu vaisoh lhu umin, langa hi laiya hiche hi vatot kul dinga tuni kasem ahin, vatot hi injoh chun pupulate songgel a pupulate in thum eipeh in, injoh a chun kagalan kalha in ahile, meikhut val jeh ham, sa asah jeh u ham, insung lang khun akisel chah kheh jeng uve. Hiche ahile koilal vahna ding hi kisem jou jep nailou ahin, koilal vahna dinga hiche kasem ahi. Vatot ho chu hiche hi ahi. Hiche hi vatot ahin. Nou hin nei teng uleh lai hi themkhat sem be kit ding ahi e. Kum lhon lang le tui kahin thah mai thei uve. Tuni songgel a pupulate, M songgel a pupulate in kei dinga kapaneo ti ding tai, aman eipeh ahi. Langa chu khu ahile, chu khu madam nu, ha bol mong mong dan hin sandal siliu jing e. Tuni chu ama jong ahung thanom doh e. Vatot kaga puh le ama jong ahung thanom doh in. Kangkui a hampa hung kui khom a na, an hal jing e. Mihem hin gancha imu teng thanopna chom beh kinei dan. Lang jong ho, akivat nailou lang jong ho, lhungkei a hin kibol ding ahi. 2 months jou le ana ve kit tau hite. Tuni a dingin hichan hin nga tau hite le.